Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نسد الجلسة مثل ما نوى آباؤنا سلفنا الصالحون، الله يدخل نيتنا بنيتهم، مقاصدنا بمقاصدهم، وعملنا بعملهم، وأخلاقنا بأخلاقهم، على ذي النية كل نية صالحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا بعلومه في الدارين، آمين، إلى أن قال، rukun-rukun mandi selanjutnya, halaman 19. Setelah kita bicarakan tentang sebab-sebab yang mewajibkan mandi, kemudian selanjutnya kita membicarakan tentang rukun-rukun mandi. Rukun mandi di sini ada terbagi dua. Yang pertama, niat. Meletakkan niat ini waktu mula-mula membasuh satu suku dari anggota badan. Niatnya seperti sahjaku merangkatkan hadas besar seluruh tubuh fardu karena Allah Ta'ala. Jadi, merangkatkan hadas besar, seperti sahjaku merangkatkan hadas besar seluruh tubuh fardu karena Allah Ta'ala. Lafaz niatnya, نويت رفع الحدث الأكبر عن جميع البدن فرضا لله تعالى. Itu lafaznya. Sunat melafazkan niat. Adapun memasang niat, hukumnya fardu tadi, rukun. Jadi, yang pertama niat, yang kedua menyampaikan air ke seluruh anggota badan. Menyampaikan air ke seluruh anggota badan atau mengalirkan air, maksudnya, ke seluruh anggota badan, rambut, dan celah-celah lubang anggota. Tambahan, kalau ada anggota najis ainiyah, najis yang bebenda, yang tiada suci dengan sekali basuh, maka wajib menghilangkannya lebih dahulu. Nah, itu bacaannya di dalam kitab Tangga Ibadah kita ini. Jadi, rukun mandi ada dua. Yang pertama niat, yang kedua mengalirkan air ke seluruh tubuh. Itu sudah dua aja. Kemudian keterangan tambahan kita. Jadi, yang pertama niat. Jadi, termasuk rukun mandi adalah niat, wajib berniat. Seperti orang junub niat merangkatkan janabah. Orang haid niat merangkatkan haid, mengangkat hadas haid. Orang nifas niat merangkatkan nifas, dan seterusnya. Namun, andai kata dia berniat merangkatkan haid, salah satunya saja dia niatkan, contoh yang bisa terkumpul, nang kaya orang wiladah dengan nifas. Ini sering terkumpul kan dua hadas besar. Wiladah termasuk hadas besar juga, melahirkan. Nifas termasuk hadas besar jua. Nah, itu cukup dengan satu niat saja. Jadi, cukup aja sahjaku merangkatkan hadas besar. Cukup satu aja niatnya, kada besasambatan sahjaku merangkatkan hadas beranak, hadas nifas, kada. Jadi, cukup satu aja. Dan sah bahwa adalah niat daripada orang-orang junub, haid, dan nifas itu boleh niatnya istibahatas shalah. Jadi ada beberapa cara niatnya. Nang pertama, boleh niatnya untuk membolehkan sembahyang. Artinya bahasa kitanya sah jaku mandi wajib, sah jaku mandi untuk membolehkan sembahyang. Berarti bila pacang membolehkan sembahyang, berarti mandi wajib sudah. Sah jaku mandi untuk membolehkan sembahyang. Itu niat. Boleh, itu niat nang pertama. Atau sah jaku mandi merangkatkan hadas besar, yang kedua. Boleh jua merangkatkan hadas besar niatnya. Atau yang ketiga, sah jaku mandi merangkatkan hadas. Boleh, karena nang dimaksud sudah hadas seluruh tubuh nih, yakni hadas besar. Yang ketiga. Yang keempat, boleh juga sah jaku bersuci, sah jaku mandi dengan mandi yang wajib, boleh. Atau sah jaku bersuci untuk sembahyang, boleh. Sah jaku mandi untuk sembahyang, boleh. Sah jaku menunaikan kewajiban mandi. Sah jaku mandi wajib. Sah jaku mengerjakan kewajiban mandi. Sah jaku mengerjakan kewajiban mandi, keparduan mandi, boleh. Jadi banyak. Napa nang kita biasa aja, misalnya sah jaku mengerjakan mandi wajib, fardu karena Allah Ta'ala. Sah jaku mengerjakan mandi wajib karena Allah Ta'ala, bisa. Atau sah jaku merangkatkan hadas besar dari seluruh badanku, fardu karena Allah Ta'ala, seperti di dalam kitab Tangga Ibadah kita tadi. Jadi merangkatkan hadas besar dari seluruh tubuh. Apabila meletakkan niatnya tadi, mulai mula-mula membasuh satu suku dari anggota badan. Jadi kalau inya mandi, kada diwajibkan tartib, kada ada rukunnya tartib. Kalau wudu ada. Itu bedanya. Kalau nya wudu berarti mulai muha dahulu. Tapi kalau mandi kada. Jadi mandi ini boleh aja handak mulai mana kah niatnya. Jadi nang mulai kita baniat itu mulai tersentuh banyu ke tubuh jua, ke awak kita. Kalau kita mulai kapala, mulai terjapai banyu di kapala, mulai situ kita baniat sah jaku mandi wajib, fardu karena Allah Ta'ala. Atau sah jaku merangkatkan hadas besar, fardu karena Allah Ta'ala. Nah, jadi mulai tersentuh. Mulai di mana kah boleh aja, mulai di tangan kah. Kita basuh tangan di keran, sah jaku mandi wajib, fardu karena Allah Ta'ala, boleh. Mulai di batis kah, boleh. Cuma nanti sunnahnya mulai di kapala, mulai bagian atas sunnahnya. Sunnah maandak niat, meletakkan niat mulai basuhan bagian atas. Nah, kaina ada di sunnah-sunnahnya. Cuma nang wajibnya dahulu di mana kah memulai mandi wajib ini boleh. Contoh kaya kita tajun di batang banyu, berarti mulai batis kita memulai basahnya kan. Sah jaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala, mulai batis kada mulai kepala kan. Inya yang kada boleh, jadi ada 10 tadi niat mandi boleh berataan, sah berataan. Yang kada boleh mandi aja, sah jaku mandi karena Allah Ta'ala kada boleh. Karena mandi itu bisa mandi sunat, bisa mandi wajib, itu belum anu lagi kaitnya, belum rangkum lagi. Karena boleh jadi mandi biasa aja, mandi adat aja. Kada boleh sah jaku mandi aja. Nah, beda dengan wudu. Kalau nya wudu kada ada adat, ibadah aja wudu nitu. Kada ada kebiasaan. Kalau orang wudu pasti beribadah. Tapi kalau mandi, amunnya kada berniat, mandi biasa aja, kada mandi ibadah. Nah, jadi kada boleh sah jaku mandi karena Allah Ta'ala, kada sah. Jadi harus ada kaitnya, sah jaku mandi wajib, sah jaku mengerjakan kewajiban mandi, ada wajibnya ada. Sah jaku menunaikan kewajiban mandi, ya, sah jaku bersuci untuk sembahyang. Nah. Taib. Adapun orang yang hendak mandi, ومن أراد غسلا مسنونا نوى به السبب, itu mandi wajib tadi. Kalau orang hendak mandi sunnah, Bang, maka dia meniatkan sebabnya. Kalau hendak mandi sunnah itu mesti diniatkan sebabnya. Seperti dia berniat, ku berniat mandi sunat Jumat, disambat Jumatnya. Ku berniat mandi sunat hari raya. Sahajaku mandi sunat hari raya, sahajaku mandi sunat ihram, sahajaku mandi sunat masuk ke Mekah, sahajaku mandi sunat masuk ke Madinah, sahajaku mandi sunnah untuk misalnya menghadiri acara-acara kebaikan, sunahkan jua mandi. حضور مجلس علم, menghadiri majelis-majelis ilmu. Jadi kalau mandi sunnah, maka disebutkan niatnya. Sebutkan niatnya, kalau kada disebutkan, sebabnya disebutkan. Kalau kada disebutkan sebabnya jua, kada berpahala jua. Kaya mandi biasa aja. Jadi harus disambat, mandi sunat hari raya, mandi sunat ihram, mandi sunat taubat, nah, mandi sunat taubat jua, mandi taubat. Nah. Kalau ada orang gila atau orang pingsan, sembuh daripada gila dan pingsannya, kalau dia mandi, apa niatnya? Atau orang yang baru masuk Islam, kalau dia mandi, apa niatnya? Maka jar dianjurkan niatnya untuk mandi daripada hadas besar. Karena orang gila itu sangat rentan sekali, لأن الجنون مظنة خروج المني, karena orang gila itu rentan sekali keluar mani. Jadi kalau ada orang gila sembuh, diobati sembuh, atau orang pingsan sembuh, suruh mandi, niatnya mandi wajib. Karena kebanyakan ya orang gila dan orang pingsan itu kada sunyi dari keluar mani, kada sunyi dari hadas besar. Jadi disuruh mandi. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu mengatakan, "قل من جن إلا وأنزل." Sedikit sekali orang yang gila itu melainkan keluar mani. Jadi jarang banget kada keluar mani, kebanyakannya keluar mani. Nah, menurut pendapat yang zahir, pingsan pun dihubungkan dengan gila tadi. Jadi orang pingsan, kalau nya siuman dari pingsan itu cepat dimandi, suruh berniat. Nah, artinya ambil apik, kalau di waktu dia pingsan tadi dia janabah. Nah, jadi mandi junub. Mandi junub. Jadi nang wajib berniat tadi, وإنما تجب عندنا في غسل الحيض, yang wajib berniat mandi itu adalah orang yang hidup. Nah, jadi yang wajib berniat mandi itu adalah orang yang hidup. Kalau orang nang mati, kada wajib berniatnya. Kaya apa berniat lagi, orangnya mati udah. Kan orang mati kan wajib dimandii. Jadi siapa nang maniati? Nang tukang mandi itu sunat maniati. Nah, kalau si nang matinya kada beniniatan lagi. Amun yang membaca niat, bukah tu mandi mau ya. Kada bemandian lagi nang mati. Kada baniatan lagi tu. أما الميت فلا تجب النية في غسله بل هي مندوبة, bahkan sunat haja jua. Tukang mandi itu berniat sunat, tapi memandinya wajib. Jadi apakah pekerjaan yang pekerjaannya wajib niatnya sunnah? Itu memandi orang mati itu. Mandi orang mati, tukang mandi berniat, meniatakan sunnah. Aku niatkan mandi untuk almarhum Fulan bin Fulan ini. Fardukan Allah Ta'ala. Si nang hidup sunat meniatkan, nang mati kada wajib lagi. Walaupun dia junub, walaupun dia haid, nang mandi terakhir tu pang udah. Kalau kaya aja sebelumnya dia janabah, misalnya imbah begaul suami istri meninggal dunia, berarti janabah nih nang laki nih atau nang bini. Kaya apa aja nih, niat mandi wajib kah dulu? Kada. Niat mandi mayit biasa pang sudah. Sekali main aja mandi. Kada banyak-banyak lagi orang mati itu dah. Gugur kewajiban dah, kada mukallaf lagi. Jadi sunat kita melapaskan tadi, nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani fardan lillahi ta'ala, atau nawaitul ghuslal wajib, nawaitu ghuslal wajib, atau nawaitu ada sunnatal ghusli. Jadi, sah ja aku mengerjakan mandi wajib, nah, kaya fardu wudu jua. Sah ja aku mengerjakan mandi wajib, fardu karena Allah Ta'ala, sudah sah. Wala budda an takuna maqrunatan bi awwali ma yughsalu minal badan. Jadi tadi niat itu wajib besertaan nang niat nang terbilang itu adalah pas ketika dia memasang niat, mulai mana dia membasuh, di situ nang dibilangkan merangkatkan hadas. Contoh misalnya, kalau dia mandi misalnya, bakubui kepala, pas mangubui kepala kan, cut, kubui kepala. Pas pamulaan di sini belum lagi tapasang niat, belum lagi sah jaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala, belum. Ini sudah takubui kepala nih. Pas sudah sampai di sini banyunya, hanyar sah jaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Berarti nang mulai di sini haja nang merangkatakan hadas, mulai di pipi haja. Di mana mulainya baniat, di situ merangkatkan. Berarti nang di atas ni diulang kena dibasuh baasa pulang. Nang ini karena kaliwatan tadi. Kaliwatan. Jadi kalau masalah menyertakan, mulai di mana haja boleh. Tapi mulai nang pas sah jaku mandi wajib, mulai di situ nang dibilangkan. Jadi bila sebelumnya kada mulai kepala sini niatnya sudah tagugur banyunya, hanya sah jaku mandi wajib di sini, berarti ini sia-sia nih. Basuhan di atas sia-sia, mesti dibasuh baasa kaina pulang. Nah, mesti dibasuh baasa. Karena kesimpulannya niat itu sah secara mutlak, walaupun di mana membasuh, di kepala kah, di tangan kah, di mana kah, tetapi yang terbasuh beserta niat dan sesudahnya itu nang dianggap sah yang merangkatkan hadas. Jadi mulai imbah niat itu dipasang, mulai di situ proses perangkatan hadas maknawi ini. Jadi janabah ni hadasnya maknawi, kada kelihatan. Abstrak, kada kelihatan. Jadi benda yang abstrak, ya kita kada kelihatan. Tapi bila kita kerjakan itu tadi terangkat. Bila kita berniat lawan mengalirkan air, terangkat hadasnya. Nah, terangkat hadasnya. Bikhilafil maghsuli qablaha fala yu'taddu bihi fatajibu i'adatuh. Nang sebelumnya tadi wajib diulang. Taib. Kemudian begitu pula ketika seseorang mengerjakan sunat-sunat wudu, sunat-sunat mandi, harus berniat jua. Bila inya kada berniat, ya sia-sia jua. Jadi nang seperti kita baudu kan, makanya sebelum baudu itu nawaitu sunanal ghusli, nawaitu sunanal wudu, dalam hati sengaja aku mengerjakan sunnah-sunnah wudu. Lalu baca auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, kemudian basiwak. Imbahnya basiwak, basuh tangan, tapak tangan tiga kali. Imbahnya kumur-kumur tiga kali, masukkan air ke hidung tiga kali, mengeluarkan air dari hidung tiga kali jua. Itu harus diniati. Ini ibadah-ibadah sunnah tu diniati. Nah, amun kada diniati itu sia-sia, nang kaya membasuh biasa haja. Jadi harus diniati. Kalau inya kaingatan niatnya sesudah membaca, sesudah basiwak, berarti sia-sia siwak pertama tadi, kada dihitung sebagai sunat wudu. Berarti nang kaya basiwak biasa haja. Masih diulangi. Nah, sama jua tadi nang wajib. Mulai inya mulai baniat, mulai di situ nang dihitung merangkatkan hadas. Mulai inya baniat wajib, mandi wajib tadi. Adapun nang kaliwatan, kada dihitung mandi wajib, mesti diulangi. Nah, mesti diulangi. Jadi kayak apa caranya kira-kira kita itu ketika pas meletakkan banyu di kepala, mulai di situ sah jakunya, mulai di situ dalam hati sah jaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Itu nang paling ringkas. Kalau sah jaku merangkatkan hadas dari seluruh tubuhku fardu karena Allah Ta'ala, panjang banar. Ini sah jaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Sah jaku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Sudah mandi wajib sudah. Pas diletakkan. Kalau nya berniatnya nawaitu, nawaitul ghuslal wajib lillahi ta'ala. Kalau niatnya, lafaz niatnya sunnah. Tapi pas meniatkan di hati ketika meletakkan banyu di kepala tadi. Man ijtama'a alaihi, ada beberapa di sini perhatian, ada beberapa yang perlu diperhatikan dalam hukum ini. Yang pertama tadi adalah niat itu tidak wajib kecuali bagi orang yang hidup. Adapun mayit tadi tidak wajib berniat di dalam memandikannya. Jadi niatnya kada wajib, memandikannya fardu kifayah. Kan orang mati itu wajib dimandikan, dikapani, disolati, dikuburkan. Empat nang fardu kifayah nih bagi mayit. Mandii, memandii, mengkapani, mensolati, menguburkan. Empat tuh. Fardu kifayah nih tuh. Jadi memandikan wajib. Tapi berniatnya sunnah. Jadi kalau kaya ada orang memandi orang mati sudah tuntung, anu, cak kada ingat berniat aku memandi tadi, jar pamandian, nah, sah aja sudah, kada perlu diulangi, kada apa-apa, aman aja, sah aja, karena niat memandikan orang mati hukumnya sunnah, sunnah aja. Walaupun mayatnya tadi junub, mayatnya itu haid, nah. Nah, berbeda ja, wudu'il mayyit aksu ghuslih. Khilafan liman qala biwujubiha fihima, wudu'il mayyit aksa ghuslih, fahuwa mandubun, wan niyatu fihi wajibatun. Nah, beda dengan wudu. Kalau nya mewudui mayit, itu wudunya hukumnya sunnah, maniati hukumnya wajib. Nah, kalau wudu, maniati hukumnya wajib di dalam sembahyang jenazah, dalam memandikan mayit nih. Memandii tadi hukumnya wajib, fardu kifayah. Maniati mandi, maniati mandinya hukumnya sunnah. Sekarang wudu bebalikannya. Mewudui sunnah, maniati wudu hukumnya wajib. Yang kedua, man ijtama alaihi aghsalun wa tamahhadat wajibatun bi asli syar'i. Siapa yang terkumpul atasnya kewajiban mandi seperti mandi nifas, mandi haid, mandi janabah, cukup satu niat saja. Seperti orang yang berhadas kecil. Kita berhadas kecil kadang-kadang banyak hadas kecilnya. Boleh jadi karena guring kita berhadas karena tidur yang tidak tetap tempat duduknya, atau hadas karena menyentuh istri kita, atau hadas menyentuh kemaluan, atau ada hadas kencing lagi, ada hadas buang air besar jua, ada hadas kita keluar angin, kentut, kan banyak nih terkumpul kita. Pas baudunya sekali aja kalau. Kadang beberapa kali. Amunnya beberapa kali, lapah banget. Banyak banar hadasnya. Kita mulai, misalnya, mulai subuh sampai juhur, nya kada tapi maamalakan wudu kan. Jadi pas juhur wudu kan, berapa hadas nih tuh nang kita gawi. Tekantut di berapa kali kan. Imbahnya pulang menyentuh istri pulang, kadang-kadang taguringan kita. Tapi ketika wudu niatnya sekali aja. Kadada sah jaku berwudu daripada hadas guring, daripada hadas menyentuh, dari hadas tekantut, dari hadas, kadada. Kada bisa sambatan tuh. Cukup sekali aja. Nah, cukup satu aja. Tapi kalau kita sambat, jadi maksud cukup di situ artinya gugur tuntutan. Cukup satu aja. Kita sambat, tabuat nang lain, karena bedangsanakan haja, haid, nifas, janabah, bedangsanak nitu. Bila kita sambat saikung, ibarat kita laporan lawan nang saikung tu sabedangsanakan sudah. Datang pacangan bila kita sarui saikung. Nah, nang sanak lain nang empat haja. Cukup haja. Cuma tetap kalau kita itu gugur tuntutan haja, bukan mendapatkan pahala. Kalau kita hendak mendapatkan pahala yang sempurna, tetap kita hadirkan ketika mandi itu di dalam hati kita jua, sajaku mandi untuk merangkatkan hadas haid, hadas nifas, hadas janabah. Tetap kita sambati. Napa nang teringat bagi kita kalau hendak memperbanyak pahala? Memperbanyak pahala tetap kita hadirkan. Artinya kita baudu ni untuk mensucikan seluruh hadas nang kugawi. Nah, itu. Itu dapat pahala. Kalau inya anu tadi gugur tuntutan aja, suqutut talab, kada dituntut lagi untuk mensucikan yang lain. Nah, maksudnya amun inya sudah mandi wajib sakali, inya baisi hadas dua, janabah dengan haid. Janabah dengan haid. Kayapa kisahnya janabah dengan haid? Bibinian tuntung keluar darah haid, taguringan, pas tamimpi basah. Jadi tadua nih, janabah dengan haid, haid dengan janabah. Kalau inya sudah mandi, niatnya mandi merangkatkan haid, kada disuruh lagi kaina imbahnya mandi merangkatkan janabah. Nah, kada disuruh lagi. Dan kada sah jua dua kali nang kaya itu. Nah, kada sah jua malapahi, mambuang banyu. Fa innahu la yahsulu lahu illa ma nawahu. Taib. Amma idza kanat wajibatan la bi asli syar'i ka nazarain aw nazarin wa wajib bi asli syar'i ka ghusli jum'atin manzurin wa ghusli janabah fa innahu la yahsulu lahu illa ma nawah. Nah, itu kalau sama-sama derajatnya wajibnya dengan asal syariat. Syariat menetapkan bila orang haid wajib mandi, orang nifas wajib mandi, orang janabah wajib mandi. Itu ketetapan syariat. Itu bila kita niatkan satu haja cukup bagi yang lainnya. Beda halnya dengan kewajiban yang mendatang. Nang kaya apa kewajiban mendatang? Nang kaya mandi sunnah yang dinazarkan. Tu mendatang kewajibannya. Asalnya mandi Jumat kada wajib kada, sunnah haja hukumnya. Tapi manakala dia banazar, aku bilanya si pulan tu mambayari hutang lawan aku hari Jumat, aku banazar handak mandi Jumat kaina jam 11, ya misalnya. Nah, banazar inya jadi wajib kan? Pas dibayari orang hutang, mandi wajibnya, mandi wajib nazar. Nah, sekarang mandi wajib nazar tadi, lalu takumpul misalnya dengan mandi hari raya misalnya. Kebetulan hari Jumat hari raya. Jadi takumpul dua, antara mandi sunat hari raya dengan mandi nazar Jumat. Mandi nazar Jumat nih, mandi sunat Jumat yang dinazarkan. Nah, itu tidak hasil baginya kecuali apa yang ia niatkan. Jadi bila inya niat mandi Jumat, niat mandi nazar Jumat, itu nang hasil. Bila inya niat mandi hari raya, itu yang hasil. Nah, jadi kada kawa digabung nang kaya itu karena beda kasusnya. Inya nang mau tagabung nitu ketika wajib menurut syariat. Wajib menurut syariat ya mandi junub tadi, mandi janabah. Mandi janabah takumpul lawan mandi Jumat. Nah, itu cukup sekali aja niat mandi janabah gin, mandi Jumat termasuk di sana. Mandi janabah termasuk, mandi Jumat termasuk di sana. Jadi kalau orang begaul pagi hari dengan istrinya, lalu di jam 11 nya mandi, ada dua anjuran, ada mandi junub dengan mandi Jumat nih. Inya niat mandi junub aja termasuk mandi Jumat tadi jua. Karena wajibnya mandi janabah nih syariat nang mewajibkan. Jadi bedakan dengan nazar. Kalau nazar kita nang banazar jadi yang wajib. Mun kita kada manazar kada wajib. Asalnya kada wajib, kita nang maulah wajib. Nah, amun inya nazar kada kawa digabung-gabung. Kada kawa digabung nazar. Jadi ibadah wajib nazar kada bisa digabung dengan ibadah sunnah. Misalnya ada orang banazar handak puasa di bulan Syawal 3 hari. Aku jana banazar handak puasa bulan Syawal 3 hari jar. Berarti kan wajibnya nih banazar. Nang 3 hari itu, nang 3 hari itu kada boleh digabung dengan puasa 6 hari Syawal, kada boleh. Nah, kada boleh digabung. Karena puasa nazarnya wajibnya mendatang. Tapi kalau puasa qadaan, boleh aja digabung menurut sebagian ulama lah. Masih aja ada pang waktu ini mun handak puasa, 6 hari ini nang balum. Berapa hari lagi nih? Pokoknya akhir bulan tuh akhir Syawal jua. Tanggal 31 tuh hidup 30 Syawal. Nah. Kemudian jadi beda kasusnya. Jadi sudah paham kita bedakan antara wajib yang diwajibkan oleh syara dan wajib yang diwajibkan oleh nazar. Itu kada kawa digabung yang nazar. Jadi harus baasing pang. Harus masing-masing. Jadi ibadah nazar yang wajib itu kada boleh dicampur-campur dengan yang lain karena kita nang maulah-ulah wajib. Kita pang banazar. Jadi yang wajib. Kada boleh digabung-gabung. Amun inya handak manggabung-gabung tu, orang manggabung nih, bahasanya tu, cak ibarat bahasa kasaran tu orang kulir nang sagabung-gabung nih, bianu gabung aja, gabung aja kan. Model anu, sekira memperinting tenaga, memperinting biaya, memperinting anu kan. Jadi kada boleh karena nazar itu kita nang maulah wajib, kita nang bertanggung jawab. Kita nang bertanggung jawab, artinya kita nang menyelesaikan. Selesaikan nazar dahulu, hanyar ibadah sunnah. Nah, nazar selesaikan dulu. Tetapi walaupun demikian, fa in nawahuma hasala ma'an. Kalau dia niatkan keduanya, antara tadi mandi janabah atau dengan mandi hari raya, kalau diniatkan keduanya, hasil keduanya, jadi boleh digabung niatnya. Nah, sajaku mandi janabah sekaligus mandi hari raya, boleh, hasil niatnya keduanya. Atau salah satunya, dapat salah satunya aja, tapi gugur tuntutan jua. Boleh menggabung niat, sajaku mandi janabah sekaligus mandi Jumat. Nah, kayak itu. Sajaku mandi janabah sekaligus mandi Jumat, dapat pahala niat keduanya karena kita meniatkan. Tapi kalau sajaku mandi janabah, inya mandi junub aja nih, sajaku merangkatkan janabah, fardukan Allah Ta'ala, mandi Jumat tabuat aja jua. Cuma kada dapat pahala. Tuntutan gugur tapinya. Kada disuruh lagi inya mandi imbahnya untuk mandi Jumat. Nah, termasuk di situ sudah. Tapi pahala kada dapat. Pahala kada dapatnya. Jadi nang bagus tadi gabung niatnya. Sajaku mandi janabah sekaligus mandi Jumat. Tapi nang lebih sempurna lagi, nang lebih sempurna belain jua ai. Ay yaghtasila lil janabah summa lil jum'ah. Nang pertama dia mandi janabah, kemudian mandi Jumat. Nyaman banget. Kayak apa caranya? Sebelum kita besabun, mandi junub. Sajaku mandi junub, oh, liput seikungan. Sabuni awak. Hanyar sajaku mandi Jumat pulang, membuangi sabunnya. Nah, sekali mandi aja jua. Niatnya dua. Jadi pas giliran membuangi sabun tadi, hanyar niat mandi Jumat, niatnya pulang. Nah, kada dua kali mandi, kada. Mandi pertama tadi malapai awak seikungan, mandi junub, kan, sakira mengalirkan air ke seluruh tubuh. Sabuni awak, hanyar mandi kedua, sajaku mandi Jumat. Fardu, sunat karena Allah Ta'ala. Nah. Kemudian masalah yang ketiga ini. Lawijtama'a alaihil hadasul akbar wal hadasul asghar faghtasala biniyati raf'il hadasil akbar kafahu dzalik al-ghuslu anil hadasain fala yahtaju ma'ahu ila wudu wa illam yurattib a'dha'ahu li'annal hadasal asghar yartafi'u fi dimnil akbar lindirajihi fihi wa illam yanwih bal wa in nafahu. Hadza huwal mu'tamad. Nah. Kalau terkumpul atasnya hadas besar dan hadas kecil, jadi terkumpul hadas besar dengan hadas kecil. Kita nih hadas besar dan hadas kecil. Kayak apa kisahnya, imbah kita janabah lalu kita bekamih, hadas besar hadas kecil, atau kita imbah begaul kan besentuhan suami istri, hadas kecil dah. Kalau inya terkumpul lalu dia mandi dengan niat merangkatkan hadas besar, maka hadas kecil dengan sendirinya terangkat walaupun kada baniniatan. Bismillah. Jadi terangkat saurang, hilang saurang hadas kecil tadi. Cuma ada caranya supaya jangan berwudu nih, supaya jangan batal. Karena ketika kita, amun kita mandinya kayak ini, mandinya mulai kapala, mulai kapala. Jadi mandi sajaku merangkatkan hadas besar penuh talakubui kepala awak sudah selesai. Pas giliran di bagian kemaluan kita kan terjapai kita nih. Berarti batal itu. Amunnya caranya kayak itu. Batal berarti bahadas kecil pulangnya. Kayak ini imbah mandi baudu pulang. Kayak apa garang nang kisah kada batal nih, caranya nang kayak apa? Boleh basarung tangan menjapai pas giliran menjapai di sini atau bagian ininya aja. Jangan tapak tangannya pas menggosok di kemaluan. Atau disebutkan oleh ulama caranya adalah kita tuh berniat merangkatkan hadas besar, berniatnya tuh dua kali. Kayak apa niatnya dua kali? Jadi pertama kita nih berhadas kecil lawan hadas besar. Jadi pertama kita basuh dahulu kubul dan dubur. Kita ambil selang, kita basuh. Jadi pas membasuh bagian kubul dan dubur ini, kita berniat apa? Nawaitu raf'al hadasil akbar an mahallil istinja bi khususihi. Jadi berniatnya dua kali. Niatnya sah jaku merangkatkan hadas besar daripada tempat istinja nih. Artinya sah jaku merangkatkan hadas besar dari kemaluanku, dari kubul dan dubur secara khusus. Oh, jadi berniat kita membersihi kubul dan dubur aja. Jadi cut kita basuh kan, sudah selesai. Ini terangkat sudah kubul dan dubur ini kada perlu disentuh lagi kaina. Selesai dah nih, terangkat hadas besar dari kubul dan dubur. Rahatan menyentuh tadi pang ja tangan tersentuh. Oke, di sini ada hadas kecil pulang di sini. Terjapai karena ada hadas kecil di sini pulang. Kaina dibasuh basah kaina. Kemudian sudah tuntung di sini nang dua nih. Hanyar pas membasuh kepala pulang berniat basah. Apa niatnya? Biniyatin ukhra li baqi badanihi, summa ya'ti biniyatin ukhra li baqi badanih. Lalu dia berniat sah jaku merangkatkan hadas besar daripada sisanya. Sisanya tadi. Sah jaku merangkatkan hadas besar daripada sisa badanku, daripada yang tersisa dari badanku selain daripada kemaluan tadi kan. Ya sudah terbasuh di sini. Jadi kubui lagi awak begusuk-gusuk. Nah, tangan takubui pulang nang pas menyentuh tadi. Tabasuh pulang tangan. Jadi hilang hadas kecilnya di tangan sini. Jadi betul, amun kayak itu caranya mandi, tuntung mandi, terangkat hadas besar dan hadas kecilnya. Imbah tuntung berdoa, berdoa seperti imbah baudu jua, karena imbah mandi sama lawan imbah wudu jua doanya. Kebanyakan kita imbah baudu aja doa kayak itu. Imbah mandi kayak itu jua. Imbah keluar di WC berdoa jua. Asyhadu an la ilaha illallah nitu. Nah, itu ini terangkat nitu kada bauduan lagi bila kayak itu caranya. Tapi dua kali tadi berniatnya. Dua kali berniat. Nah, jadi kalau sekaligus dua kali niatnya. Nah, itu terangkat nang kayak itu nyaman, mudah, kada batal lagi. Kada batal lagi. Itu nang bujur-bujur terangkat tuh. Atau orang bakaus tangan mandi. Pas menyentuh kada batal. Kemudian law nawa raf'al janabah wa ghasala ba'dal badan summa nama fastaiqadha wa arada ghaslal baqi lam yahtaj ila i'adatin niyyah, sebagaimana dalam Fathul Mu'in. Boleh mandi nitu batunggal dikitan boleh. Kayak kisah orang bahari anu supan pengantin. Jadi mandi anu kepala dahulu malam. Dur, ke mandi wajib malam. Nah, jadi jam 12 malam kan. Malam pertama nih, saya kira subuh kada ketahuan lagi. Potongan kada mandi basah subuh kan. Jadi subuh awak aja lagi. Jadi malam-malam tuh boleh niat saja aku mandi wajib pada Allah Taala. Jadi nah kubui di keran kepala aja. Kaina Karena sebelum subuh aja, mulai gulu sampai batis sebelum subuh kena pulang. Icung dahulu, karena kada wajib jua mualat. Tartib kada wajib. Jadi boleh. Karena sebelum subuh kada badiniatan lagi, cukup niat nang pertama tadi. Cukup niat pertama. Saja aku mandi wajib pada Allah Ta'ala. Kubui kepala langis-langis, apalagi bibinian kan ketahuan banar mandi basahnya. Nah, rambut panjang. Nah, jadi sudah tuntung. Nah, cuma busialnya busia sebelum subuh nari handak pulang. Apa bakubui basah pulang? Maka sudah sucing tadi kan kepala ini nih. Kalau pina ronda kedua naram. Karena tidak disyaratkan harus mualat, kada disyaratkan. Mualat itu sunnah. Nah, dan kada wajib jua mengekalkan niat. Maksudnya semalaman harus mengingat niat, kada jua. Sunnah aja yang demikian. Nang penting jangan ada sesuatu yang memalingkan daripada niat mandi wajib. Nah, pas subuh nitu jangan ada niat nang memalingkan, kaya niat handak bedingin-dingin atau niat handak beberasih. Tapi harus tetap pas handak, oh, handak menarusakan mandi malam tadi nah. Nah, kaya itu gin dalam hati cukup. Aku handak menarusakan mandi malam tadi, kubui awak, selesai. Nah, sampai batis. Mandi sapanggal, jar orang bahari mandi sapanggal. Boleh bapanggalan yang demikian. Tapi apa sulitnya, apa susahnya jua imbah kita mandi, kada apa batal, kena baudu basah imbahnya jua kan. Nah, amunnya kada handak tadi nang gaya nang kaitu. Makanya disuruh anu kita ini memulai dari bagian atas kepala, bagian atas mandi. Amun kita membasuh maandak niat di bagian kubul dan dubur, kada dapat pahala nang maandak niat di bagian atas tadi. Lalu dijawab oleh ulama, dalam hal demikian dimaafkan haja, kada apa-apa kita mulai kubul tadi memaandak niat. Jadi pas sudah kita membersihi bekas mani, bekas kotoran, bekas anu, langsung situ sakali japai. Jadi sana kubul dan dubur tadi bersih dah. Kada menjapai lagi kita kaina. Kada menjapai lagi. Nah, itu rukun wudu yang pertama, yaitu niat. Rukun wudu yang pertama tadi. Kena ada cara-cara mandi jua. Kemudian yang kedua rukun wudu, rukun mandi. Yang kedua rukun mandi adalah meratakan tadi, menyampaikan air ke seluruh anggota badan. Jadi menyampaikan, mengalirkan banyu ke seluruh anggota badan. Lain anggota wudu, anggota badan. Ini lebih dahsyat lagi mandi ini karena banyak nang dibasuh. Kalau wudu anggota wudu aja kan, kalau badan seikungan nih mandi. Bahkan seluruh juzu-juzunya sampai-sampai yang di bawah kuku jua. Nah, di bawah kuku jua harus rasap banyu di sana. Nah, jadi ibaratnya kalau kita mandi itu jangan kayak ini membasuh, tapi kayak ini, nah di kukunya jua dianuakan ke keran jua kukunya sekira bujur-bujur rasap. Nah, rambut juga zahir dan batinnya, rambut nang panjang, panjang kaya apa haja, contohnya kaya bibinian, wajib meresapkan banyu ke akar-akar, pangkal-pangkal rambut tadi jua. Tempat tumbuh rambut di kepala wajib menyampaikan. Berarti bila inya bibinian begalung atau beayam, wajib melepas galung dan ayamnya, ayamannya nitu, supaya rasap banyu ke dalam. Wajib meresapkan banyu, menyampaikan air. Wa ma yazharu min samakhail udhunain, dan sesuatu jua yang tampak daripada telinga. Nah, ini mandi wajib ini. Jadi telinga kita ini amun kita bakubui ke ini, apa, telinga kita ini bagian zahir berataan nih. Dan sesuatu yang kita tusuk dengan kelingkingan, ini bagian zahir. Nang sampai ini kuku kita ke dalam tuh bagian zahir. Mun kita mandi bakubui kaya ini atau di bawah keran kaya ini, kada resep banyu ke sini. Nih, maka wajib ini. Jadi caranya kaya apa? Caranya kita ambil banyu dengan tapak tangan, kita hiringakan. Ambil banyu, plak, tapak. Tanai banyu di keran, plak, tapak. Tiga kali. Ini kepala tiga kali, Sakali aja nang wajib, dua tiga sunnah. Bubui tiga kali kapala, hanyar ambil banyu. Tapakakan, ambil pang kiri, ambil, bak, tapakakan. Kaya itu nang rasap. Mun kaya ini wara apa? Coba ya pariksa telinga, kada rasap. Yut, kaya ini. Nah, ini banyu sini haja, kada masuk ke dalam sininya. Ini daun telinga ada. Kada mau banyu beliuk sini, masuk sini kada. Inya mencari celah nang ke bawah. Nah, ini banyak orang kada tahu ini mandi wajib di sini. Ini banyak teliung telinga nih, kada tahu, kada tahu ilmunya. Jika itu. Nah, muka ini masuk mereka anu, banyu telinga hearingnya lain. Atau selang ke sini. Hearingnya kaya ini. Nah, ambil banyu, tapakakan. Nah, tapak aja, jangan nang selang jua ke sini, jangan. Nah, itu. Ini bagian zahir soalnya nih, bagian zahir nih, nah, lengkuk telinga ini bagian zahir. Nah, tacucuk jua, basahi tangan, cuk jua kena. Pasaratan kaya ini gin kana dah lubangnya nang bagian zahir tadi. Kan. Wa minal masyrubati halatal istirkha, wa min farjil mar'ati inda julusiha ala qadamaiha. Begitu pula wajib dibasuh ketika perempuan sesuatu yang terbuka dari farji wanita ketika duduk bedangkaknya. Pasnya bedangkak, bibinian nang kalihatan bagian nang zahir itu hukumnya wajib dibasuh. Wa ma tahtal qulfati minal aqlaf, dan juga wajib membasuh jar kita urang nang kada besunat. Nang kada besunat lalakian tu wajib menjalak jar kita, membuka. Tu wajib dibasuh bagian tu karena hukumnya zahir walaupun tertutup. Jadi itu pang sulitnya urang nang baanu nih, urang nang kada besunat nih. Di situ ketika mandi harus dibuka nitu karena bagian zahir. Jadi kita helmnya itu bagian zahir nitu hukumnya walaupun tertutup dengan daging, makanya wajib kita besunat kan, wajib disunat, disunat dipotong tu supaya terbuka. Lalu jua bila imbah bekamih itu bisa mengandung najis di sana kan, itu bahayanya. Makanya bagi orang yang kada besunat ketika mandi wajib, wajib dibasuh situnya. Amun kada dibuka, bahasa kita kada dijalak, kada sah mandi wajibnya. Karena bagian zahir nitu. Bagian zahir hukumnya walaupun tertutup. Walaupun tertutup. Karena sesuatu nang wajib dibuangi. Nah, besunat tadi. Wajib dibuangi penutupnya itu. Nah, itu perkara-perkara nang wajib dibasuh. Dan juga nang wajib dibasuh jua nang perlu diperhatikan seperti lengkukan-lengkukan jua. Wala yajibu ghaslu batini qurhatin bari'at wartafa'a qasyruha wa lam yazhar syai'un mimma tahtah. Tidak wajib membasuh daripada batin daripada luka yang bernanah. Jadi kita bangkak, kada wajib kita mamacah. Kada wajib mamacah, membasuh bagian dalam atau melatup tangan, kada wajib dipacah nitu. Dan sesuatu nang wajib nang perlu diperhatikan bagi perempuan jua adalah lubang telinga, lubang anting. Nah, bibinian, lubang anting. Jadi ambil banyu randam jua. Nah, bunilnya randam. Ambil banyu, nah, terandam kan rasapnya. Amunnya kubui-kubui ini kalau pina kada rasap banar am. Jadi lubang nang sasala-sasala nang kaandakan bunil, atau inya kada bebunil tapi belubang telinganya. Ini nih lubangnya ini wajib jua. Bagian zahir karena dilubangi pang. Di bagian zahir. Atau lalakian nang baanting jua. Nah, wajib jua nih dibasuh lubangnya itu. Maksudnya diresapkan banyu, dialirkan ke lubangnya tadi, lubang anting tadi. Nah, tapi tidak wajib kita mengalirkan ke mulut, kada wajib. Muntung walaupun di bepuasa, muntung ni bagian zahir kalau bepuasa. Buktinya orang nang malumu gula batu kada batal asal jangan managuk. Nah, jadi kalau mun seharian tahan balumuan, ayu ha. jangan ditaguk. Nah, lumuhan. Kada batal puasanya. Inya nang puasa tu managuk batal, sampai ka sininya batal. Tapi dalam bab mandi wajib, mulut kada termasuk. Jadi bekiim aja mandi kada apa. Kada beungak-ungak muha kada, muntung kada. Kiim aja. Hidung kada wajib jua, dalam hidung lah kada wajib. Cuma bilanya ada darah wajib dibersihi. Gusi kah berdarah, kumur-kumur kan, hidung kah rastung, bersihi. Atau rambut yang tumbuh dari hidungnya, kada wajib dibasuh. Asal mulai hidung, tumbuh sekilan bulu hidung. Cop, ini nah. Kada wajib dibasuh bulu hidung. Karena bulu hidung bagian dalam. Tumbuhnya di dalam, dalam lubang hidung. Nah, lain sisingut panjang, nah, singut manting bagian luar wajib dibasuh. Kalau nya singut. Wa in tala wa kharaja an haddil wajah. Nah, karena itu bagian di dalam. Jadi bagian dalam tidak wajib dibasuh. Termasuk jua mata jua kada wajib jua. Mata. Kada wajib dibasuh jua ketika mandi wajib. Nah, mata kada wajib dibasuh. Dan sesuatu yang diperhatikan jua seperti dalam bab wudu kemarin, nang wajib menyampaikan jua di bulu-buluan nang di kepala. Bedanya mandi dengan wudu, kalau masalah janggut semalam, kalau janggut, orang janggut tebal dimaafkan, dipusut kaya ini haja, kada sarana sampai ke kulit banyunya. Tapi kalau mandi kada, mandi ini wajib pang dibasuh udah. Jadi urang-urang Arab nang panjang-panjang janggut nitu mun kada salang ka bawah janggut nah, cut kaya ini, hanyar rasap sako. Nah, panjang banget lah, tabal panjang. Itu wajib itu dirasapakan. Nyaman bubuhannya tu bakulam renang aja di rumah mandi. Ya Allah, nah, bah kubuy ini nah. Saikungan dah mandi. Nang dua kulah ke atas tuh. Nah, itu beberapa, dua rukun mandi nang kita pelajari daripada malam hari ini. Kemudian nanti ada beberapa perhatian-perhatian atau beberapa cabang-cabang daripada hukum yang perlu kita sampaikan juga nantinya. Kemudian, wallahu ta'ala a'lam. Anallahu ta'ala ya.